Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Mbuo za'gengh ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ninh nyei en, ninh nyei hnamv hlo haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, nzie ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv Ziouv nyei baengh orn, bun mbuo maaih longx haic nyei qangx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih juangc jienv fei-fangv Ziouv nyei waac, lomh nzoih dorh Ziouv nyei waac daaih laanh orn hnyouv laanh, laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei-fangv nyei Ging-Sou se yiem Da'yietv Yo^han 1 zaang, yiem 1 yiemc mingh taux 4 yiemc. Da'yietv Yo^han Sou 1 zaang, 1 yiemc mingh taux 4 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yie mbuo fiev gorngv taux yungz maengc nyei doz. Maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, naaiv doz zungv yiem nyei. Zinh ndaangc doz caux Zaangc Diex yiem, mv baac ih zanc hinc cuotv daaih bun yie mbuo buatc. Yie mbuo ganh haiz jiex nyei, m'zing yaac buatc liuz aqv. Yie mbuo nyei buoz yaac duqv hluo jiex. Naaiv nyungc maengc nyei doz hinc cuotv daaih. Yie mbuo duqv buatc ziouc zoux zorng-zengx gorngv taux naaiv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo buatc jiex yaac haiz jiex, yie mbuo ziouc zunh mbuox meih mbuo, oix bun meih mbuo caux yie mbuo jiu tong. Mbuo maaih jiu tong se mbuo caux Zaangc Diex yaac caux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, maaih jiu tong. Yie mbuo fiev naaiv deix jauv bun meih mbuo, weic bun meih mbuo lomh nzoih njien-youh orn-lorqc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc dauh, yungz maengc nyei doz. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo doqc Yo^han Sou, yiem 1 zaang, Ziouv nyei sai-gorx Yo^han fiev gorngv taux doz, bun mbuo haih mengh baeqc taux doz se dongh haaix nyungc, doz se dongh haaix dauh. Yiem Yo^han Sou 1 zaang gorngv taux doz benx baamh mienh. Doz zinh ndaangc caux Tin-Hungh yiem, Tin-Hungh yaac longc doz zeix maanc muotc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc doz zeix. Doz yaac zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Liuz dongh Yo^han yiem jienv naaiv gitv lungh ndiev, Yo^han gorngv doz benx baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx, ninh maaih en ceix caux zien leiz buangv nzengc. Yo^han ganh duqv buatc doz nyei njang-laangc. Naaiv nyungc njang se benx zien haic nyei njang. Naaiv nyungc njang ziux bieqc baamh gen, haih tengx maanc mienh leih ndutv zuiz, haih tengx maanc mienh haih zipv duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se maiv zeiz yiem orqv sin ziangh ziex ziepc hnyangx fai 100 hnyangx nyei maengc hnangv. Naaiv nyungc maengc se yietc liuz maanc gouv maanc doic nyei maengc. Haaix dauh oix zipv duqv naaiv nyungc maengc se oix zuqc zipv dongh naaiv nyungc doz, se dongh Ziouv Yesu, dongh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, duqv ceix bun mbuo lungh ndiev maanc mienh, zoux mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu nyei sai-gorx, Yo^han, duqv hiuv taux naaiv nyungc yungz maengc nyei doz, yaac zipv daaih yungz ninh ganh nyei maengc. Yo^han duqv haiz, duqv buatc, duqv hluo, duqv hiuv liuz, aengx oix zoux zorng-zengx gorngv cuotv bun mbuo dongh hoz nqaang nyei mienh, yaac bun mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo maaih nyungc yungz maengc nyei doz, se dongh mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc. Yiem mbuo doqc jiex daaih naaiv deix biei yiemc Ging-Sou, mbuo lomh nzoih juangc jienv zorngh hnamv gorngv taux yungz maengc nyei doz jiex buo ginc. Da'yietv ginc, doz zeix mbuo daaih. Ziouv nyei waac yiem da'yietv da'nyeic yiemc hnangv naaiv gorngv, Yie mbuo fiev gorngv taux naaiv nyungc yungz maengc nyei doz. Maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, doz zungv yiem nyei. Zinh ndaangc doz caux Zaangc Diex yiem, mv baac ih zanc hinc cuotv daaih bun yie mbuo buatc. Naaiv deix i yiemc Ging-Sou bun mbuo buatc taux doz zungv yiem gorn maaih mi'aqv. Dongh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, doz zungv maaih mi'aqv. Liuz Ziouv nyei waac yiem Yo^han Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc gorngv aengx gauh mengh baeqc. Dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem yaac dongh Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc, doz caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh longc ninh zeix cuotv maanc muotc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc doz zeix. Doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Naaiv nyungc maengc dorh njang daaih ziux baamh mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv duqv gorngv, zinh ndaangc Tin-Hungh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, doz zungv yiem mi'aqv. Doz caux Tin-Hungh yiem, yaac dongh Tin-Hungh. Tin-Hungh longc doz zeix maanc muotc, yaac fih hnangv nyei longc doz zeix mbuo daaih. Weic zuqc doz caux Tin-Hungh yiem, yaac dongh Tin-Hungh. Doz naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu. Maaih camv mienh gorngv, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix koiv zeix maanc muotc, yaac zeix mbuo baamh mienh daaih. Aengx jiex daaih ziex cin hnyangx cingx taux Ziouv Yesu Giduc cuotv seix. Hnangv naaic, hnangv haaix nor haih gorngv Tin-Hungh longc Ziouv Yesu, Tin-Hungh longc doz zeix maanc muotc daaih? Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv gorngv, dongh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, zeix mbuo baamh mienh daaih wuov zanc, Ziouv Yesu zungv yiem mi'aqv. Ziouv Yesu caux Tin-Hungh yiem, yaac dongh Tin-Hungh. Yie oix dorh mbuo lomh nzoih juangc jienv doqc yietc yiemc Ging-Sou yiem Tin Deic Douh, bun mbuo buatc taux mbuo duqv zeix cuotv daaih za'gengh mbuoqc horngh haic yaac maaih jaax-zinh haic. Yiem Tin Deic Douh da'yietv zaang 26 yiemc, Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh aengx gorngv, Mbuo oix zuqc ziux mbuo nyei fangx zeiv zeix mienh daaih zuangv mbuo yaac hnangv mbuo nor, bun ninh mbuo gunv koiv gu'nyuoz nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, nyungc-nyungc saeng-kuv, yaac gunv nyungc-nyungc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Naaiv yiemc Ging-Sou mbuo oix zuqc zaah longx yaac muangx longx wuov joux waac gorngv mbuo. Mbuo naaiv se benx i laanh faaux maengx. Se gorngv nduqc laanh mienh mbuo maiv haih gorngv gorngv mbuo orqc. Nduqc laanh nor, mbuo gorngv yie daaih gaux aqv. Gorngv mbuo nor maiv horpc yaac maiv zuqc. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou Tin-Hungh gorngv, mbuo oix zuqc ziux mbuo nyei fangx zeiv zeix mienh daaih zuangv mbuo yaac hnangv mbuo nor. Dongh Ziouv Tin-Hungh gorngv naaiv joux waac mbuo, naaiv maaih Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Buo dauh benx yietc dauh, dongh mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv, Ziouv nyei waac gorngv Tin-Hungh longc doz zeix maanc muotc, maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc doz zeix. Hnangv naaic gorngv taux yungz maengc nyei doz, se mbuo duqv doz zeix mbuo daaih. Mbuo haaix dauh yaac maaih die maa. Mbuo mouz dauh mienh nyei maengc se duqv Ziouv Tin-Hungh bun die maa yungz mbuo daaih. Die maa oix zuqc maaih buonc dorh mbuo hlo, yungz mbuo nyei maengc. Mv baac die maa bun daaih nyei maengc hnangv Ging-Sou gorngv se dangh baav hnangv, oix siepv-siepv nyei jiex mi'aqv. Liuz ih hnoi mbuo gorngv taux yungz maengc nyei doz, naaiv nyungc maengc naaiv se ziangh yietc liuz yietc seix nyei maengc. Naaiv nyungc maengc yiem naaiv baamh gen zoux die maa nyei mienh maiv maaih haaix dauh haih bun duqv. Naaiv nyungc maengc se kungx maaih Ziouv Yesu Giduc haih bun duqv hnangv. Ei ih hnoi mbuo juangc jienv gorngv nyei Ging-Sou se kungx maaih doz haih yungz duqv mbuo yietc liuz nyei maengc hnangv. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv nyei hoqc dauh gorngv taux yungz maengc nyei doz. Da'yietv ginc se mbuo duqv doz zeix mbuo cuotv daaih. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc doz zeix. Yaac hnangv Ziouv Tin-Hungh ganh gorngv, mbuo oix zuqc ziux mbuo nyei fangx zeiv zeix mienh daaih zuangv mbuo yaac hnangv mbuo nor. Da'nyeic ginc, yungz maengc nyei doz se doz njoux mbuo leih ndutv zuiz. Bouh tong maaih joux waac gorngv, die maa haih yungz dorn-jueiv, mv baac maiv haih yungz fiem-fingx. Fai mbuo zorqv daaih hnangv naaiv nor gorngv, die maa yungz dorn-jueiv, lungh zaangc yungz fiem-fingx. Naaiv joux waac nyei eix oix gorngv, die maa haih yungz duqv dorn-jueiv hlo daaih, oix dorn-jueiv zoux kuv mienh, zoux mienh longx mienh. Mv baac die maa maiv haih gunv duqv dorn-jueiv nyei fiem-fingx. Dorn-jueiv nyei fiem-fingx se yiem lungh zaangc bun daaih. Naaiv bun mbuo buatc taux baamh mienh mau nyei dorngx, maiv zeiz nyungc-nyungc mbuo haih zoux duqv. Mbuo haih yungz dorn-jueiv daaih njiec qaqv njaaux bun ninh zoux kuv mienh nyei. Mv baac hlo daaih ninh maiv muangx die maa aqv. Ninh mingh ei ninh ganh nyei hnyouv zoux. Gunv zoux ziouc gunv waaic. Gunv zoux ziouc gunv yangh pien, dongh die maa njaaux dorn-jueiv horpc zuqc yangh nyei jauv, zoux nyei sic, ziouc pien jiex zaaix bung fai mbiaauc bung, yangh dongh die maa maiv oix dorn-jueiv yangh nyei jauv, zoux dongh die maa maiv oix dorn-jueiv zoux nyei sic. Maiv gunv die maa ndongc haaix hnamv, die maa ndongc haaix oix, die maa ndongc haaix nyei korv-lienh, mv baac maiv maaih haaix nyungc za'eix haih dorh duqv dorn-jueiv nzuonx. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo hiuv nyei, mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix mbuo nyei maengc cuotv daaih wuov dauh Ziouv, oix mbuo nyei maengc duqv longx, oix mbuo nyei maengc duqv caux ninh yietc liuz jiu tong, yietc liuz nyei njien-youh, maiv zuqc nzauh, maiv zuqc kouv. Mv baac mbuo maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, muangx mienv nyei waac, mbuo baamz zuiz, mbuo dorngc Ziouv. Mbuo zuqc zuiz gunv jienv mbuo, mbuo ziouc yangh jienv dongh zuqc mietc nyei jauv mingh, hungx jienv mingh deic nyuoqc. Mv baac mbuo za'gengh laengz zingh haic mbuo nyei Aa Die, se dongh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv maaih lingc maaih qaqv haih njoux mbuo leih ndutv zuiz nyei dorngx. Ziouv yaac weic mbuo koi diuh siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv, dongh mingh tin-dorngh nyei jauv, bun mbuo suiv mbuo nyei jauv yiem zuqc daic nyei jauv suiv jiex dongh mingh yietc liuz nyei maengc nyei jauv. Hnangv yiem Hipv^lu Sou 10 zaang 20 yiemc gorngv, Yesu weic mbuo koi diuh siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv. Mbuo za'gengh laengz zingh haic Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh. Maiv daan longc Ziouv Yesu longc doz zeix mbuo cuotv daaih hnangv, yaac aengx longc Ziouv Yesu njoux mbuo, bun mbuo haih leih ndutv zuiz. Dongh mbuo ganh maiv haih tengx duqv mbuo ganh wuov zanc, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec daaih tengx mbuo zoux ziangx. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou da'5 zaang da'6 yiemc gorngv jienv mingh, dongh mbuo maiv maaih qaqv tengx duqv mbuo ganh wuov zanc, Giduc ei Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc weic zuiz-mienh daic. Weic gan leiz-latc muonc nyei mienh daic se aqc nyei. Weic kuv mienh daic nziex haih maaih dauh baav gamv daic mv bei. Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc Giduc weic mbuo daic. Doz se dongh Ziouv Yesu. Ziouv Yesu se dongh mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh yungz mbuo nyei siang-ziangh maengc wuov dauh. Weic naaiv, mbuo oix zuqc zipv Ziouv Yesu, dongh benx yungz maengc nyei doz. Oix zuqc zipv Ziouv Yesu njaaux nyei waac. Haaix nyungc zoux, mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Haaix nyungc maiv dungx zoux, oix zuqc maiv dungx zoux. Zipv yietc zungv daaih benx hnangv yungz maengc nyei nyanc hopv, weic yungz mbuo nyei sienx fim, yungz mbuo nyei lingh wuonh, yungz mbuo yietc liuz nyei maengc, bun mbuo yietc liuz nyei maengc, bun mbuo nyei lingh wuonh hlo faaux benx domh mienh, bun mbuo nyei maengc duqv ziangh jienv Ziouv Yesu benx ziangh maengc nyei gorn, ziouc duqv maaih wangc siangx nyei maengc, duqv maaih njien-youh, duqv maaih baengh orn, duqv maaih orn-lorqc. Hnangv Ziouv Yesu ganh gorngv yiem Yo^han Sou 6 zaang 35 yiemc gorngv jienv mingh, Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Aengx mingh taux 47 yiemc Yesu fih hnangv nyei gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh sienx yie, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Yie zoux yungz maengc nyei nyanc hopv. Mbuo nyei Ziouv Yesu zoux mbuo nyei yungz maengc nyei nyanc hopv. Hnangv ih hnoi mbuo juangc jienv gorngv nor, yungz maengc nyei doz. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Yesu beiv hnangv yietc diuh domh wuom, bun zuangx mienh longx dauh dauh duqv nzaaux duqv hopv, nzaaux nzengc mbuo sin yaac nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv. Yie tov zipv Ziouv yaac ceng Njoux Ziouv. Mienh nyei hnyouv nqaai beiv hnangv sai-ziou, meih ganh daaih lorz Yesu yungz maengc nyei Ziouv. Tov Ziouv nzaaux nzengc waaic sic caux orv nyei jauv, mbuo lomh nzoih daaih zoux longx nyei sic. Yesu se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, yiem tin-dorngh daaih weic tengx zuiz-mienh duqv njoux. Yiem domh zuiz-mienh dorngc jauv yiem hmuangx gu'nyuoz, tov Ziouv dorh yie nzuonx lorz buatc Ziouv. Yesu beiv hnangv yietc diuh domh wuom, bun zuangx mienh longx dauh dauh duqv nzaaux duqv hopv, nzaaux nzengc mbuo sin yaac nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv. Yie tov zipv Ziouv yaac ceng Njoux Ziouv. Mienh nyei hnyouv nqaai beiv hnangv sai-ziou, meih ganh daaih lorz Yesu yungz maengc nyei Ziouv. Tov Ziouv nzaaux nzengc waaic sic caux orv nyei jauv, mbuo lomh nzoih daaih zoux longx nyei sic. Yesu se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, yiem tin-dorngh daaih weic tengx zuiz-mienh duqv njoux. Yiem domh zuiz-mienh dorngc Yie tov zipv Ziouv yaac ceng Njoux Ziouv. Mienh nyei hnyouv nqaai beiv hnangv sai-ziou, meih ganh daaih lorz Yesu yungh maengc nyei Ziouv. Tov Ziouv nzauh nzengc waaic sic caux orn nyei jauv, mbuo lomh nzoih daaih zoux longx nyei sic. Yesu se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, yiem tin-dorngh daaih weic tengx zuiz-mienh duqv njoux. Yiem domh zuiz-mienh dorngc jauv yiem hmuangx gu'nyuoz, tov Ziouv dorh yie nzuonx lorz buatc Ziouv. Yesu beiv hnangv yietc diuh domh wuom, bun zuangx mienh longx dauh dauh duqv nzaaux duqv hlo, nzaaux nzengc mbuo sin yaac nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv. Yie tov zipv Ziouv yaac ceng Njoux Ziouv. Mienh nyei hnyouv nqaai beiv hnangv sai-ziou, meih ganh daaih lorz Yesu yungh maengc nyei Ziouv. Tov Ziouv nzauh nzengc waaic sic caux orn nyei jauv, mbuo lomh nzoih daaih zoux longx nyei sic. Yesu se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, yiem tin-dorngh daaih weic tengx zuiz-mienh duqv njoux. Yiem domh zuiz-mienh dorngc jauv yiem hmuangx gu'nyuoz, tov Ziouv dorh yie nzuonx lorz buatc Ziouv. Tov Ziouv dorh yie nzuonx lorz buatc Ziouv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Naaiv diuh nzung nyei hoc-dauh gorngv, Yesu beiv hnangv yietc diuh domh wuom. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv gorngv mingh da'faam ginc, doz bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh maiv daan kungx longc doz zeix maanc muotc yaac zeix mbuo baamh mienh daaih hnangv, yaac aengx bun doz benx baamh mienh njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh, bun mbuo haih leih ndutv zuiz. Liuz Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix se maiv dingh njiec longc Ziouv Yesu njoux mbuo leih ndutv zuiz, bun mbuo nyei maengc duqv bungx nqoi daaih, liuz bun mbuo baamh mienh sueih mbuo nyei hnyouv hanc zoux aqv. Maiv zeiz. Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix se njoux mbuo leih ndutv zuiz, hingh jiex zuiz daaih, bun mbuo mouz dauh kaux Ziouv Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu Giduc, bun mbuo aengx duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem mbuo naaiv seix jiex mingh, mbuo aengx duqv maaih yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Dongh mbuo ziangh jienv naaiv seix, mbuo yaac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong, yaac duqv caux zuangx sienx Ziouv nyei mienh, maiv gunv haaix fingx, yiem haaix norm guoqv, mbuo yaac haih duqv benx hnangv ziex muoz mienh nor, weic zuqc mbuo duqv za'gengh benx ziex muoz mienh mi'aqv. Duqv Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv liouc yiem ziepc nzaangc jaax zuoqc mbuo yietc zungv nzuonx daaih. Ih zanc mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx ziex muoz mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, Tin-Hungh longc doz zeix mbuo daaih, bun doz benx baamh mienh weic njoux mbuo leih ndutv zuiz, bun mbuo aengx kaux doz, kaux Ziouv Yesu Giduc, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv Ziouv Yesu ganh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz, gorngv taux doz, mbuo mengh baeqc nyei taux i nyungc zeiz nyei fai? Da'yietv se gorngv taux Ziouv Yesu. Doz benx baamh mienh. Da'nyeic se gorngv taux Ging-Sou, Ziouv Tin-Hungh nyei waac. I nyungc naaiv benx yungz maengc nyei doz. Ziouv Yesu siev jienv tin-dorngh njang-laangc guoqv njiec daaih weic mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz-ndui zuiz-nipc, ndaam yiem ziepc nzaangc jaax jaauv sung lungh ndiev maanc mienh zuiz nyei zaeqv, bun lungh ndiev maanc mienh sienx kaux Ziouv Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo yaac oix zuqc maaih Ging-Sou Ziouv nyei waac dorh mbuo, kuinx mbuo, donv mbuo, hangh mbuo, bun mbuo haih yiem duqv horpc, gorngv duqv horpc, zoux duqv horpc Zaangc Diex nyei hnyouv, mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv Ziouv nyei waac se za'gengh longc jienv haic, weic zuqc Ziouv nyei waac zoux dang ziux mbuo nyei zaux-mbiec, yaac zoux jauv zaangc nyei njang, bun mbuo haih mingh duqv horpc, haih mingh duqv taux tin-dorngh njang-laangc guoqv. Ih hnoi mbuo juangc jienv gorngv taux yungz maengc nyei doz, se Tin-Hungh longc doz zeix mbuo daaih. Tin-Hungh yaac bun doz njiec baamh gen benx baamh mienh, njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh haih leih ndutv zuiz, bun mbuo lungh ndiev maanc mienh sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, bun mbuo maiv zuqc dingc zuiz, bun mbuo lungh ndiev maanc mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuoqc naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kaux Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv.